qui est la particularité, comme pas mal d'ailleurs de joueuses galloises, d'évoluer dans le championnat anglais. Elle porte les couleurs de Gloucester. La comtesse des Françaises de Koumba Diallo pour le contre, justement, avec cette attaque au large. Morgane Perronnet qui attaque la ligne, passe par le sol, libération même sans sensus. Bourdon, on est venu très très haut, la pressée sur la demi-ouverture de l'équipe de France, mais ballon toujours pour les Françaises. Forlani. Une belle défense des Galloises qui sont en ligne, qui sont très pressantes, agressives. Regardez ce rideau rouge qui monte et qui vient ici stopper Safia Ndiaye. C'est pas facile, on le sait. Coralie Bertrand, Cyril Banet là-bas face à sa vis-à-vis, elle a franchi. Ouais, c'est fait la belle. Cyril Banet encore qui rafute, qui va pouvoir passer des bras. Magnifique action de Cyril Banet pour le premier essai de ce match de la Catalane de Montpellier, à l'image de l'essai qu'elle nous a offert à Limoges contre l'Italie. Eh bien, elle vient encore de griller la défense galloise là-bas sur son aile. La chevauchée est fantastique de Cyrielle Banet qui avait signé un doublé face aux Italiennes. RSI Livy ici d'entrée. Alors que l'on revoit ce magnifique travail et ce déboulé de Cyrielle Banet, l'équipe de France domine ici à Cardiff 5-0 face aux Galloises.